Prians ngubhay phi boro asyakani ka channel ko jongi bat hakani ka video ngin pe yaki post ki balai hapo ka ICAR bat haka IIM yaki educational qualifications bat kumno ban apply yaki nigi post la batai hakani ka video tes ngubha pe hado bandakon te mentang ngin pe choy yaki nigi post ki bala apply dakani ka ICAR yakani ka Indian Council of Agricultural Research lanika ICAR kapala ikini post mentau benai June arajar apoi ki kerteng juga nigi post kilang kumni Senior Research Fellow lani SRF bat ka Young Professional 1 ka last date ban submit yaki application ki jongpi kadai hau artrik benai Julai arajar apoi yaki nigi post ba apply dakani ka ICAR dakila adap ban screen yaki applications ki jongpi daki j japi kin sapin tip lano kandan ke interview bat ka interview kandai online lani kandai lingba ka video conference kini menta kilong ki tulop jeng kini ki post ya ka post Senior Research Fellow ka tulop kandai laipawai hajar hakashi banai bat penyo ru ya ka HRA lani ka house rent allowance ya ka post Young Professional 1 ka tulop kadai arpusan hajar hakashi banai kaniru penyo lang bat ka HRA lani ka house rent allowance. Teka age limit lani ka kerta kebakipan nak benta gini post kadai hapadang arpoi snam bat sapusan snam bat kandan ru ka relaxation hado san snam yaki schedule caste lani ki schedule tribe bat lai snam yaki OBC candidates. Ki educational qualifications lani ki jingdon kam shobapin apply gini post kilong kumni yaka Senior Research Fellow kabalat kawi ke post pihak ban pendap yaka MSc jongpi haka agriculture dan yaka Masters in Science haka agriculture bat kila ban jit bha yakitu gi badan ka specialization haka agronomy dan yaka soil science bat ki badan ru ka basic knowledge dan yaka jingnang jing start haka computer bat ka statistics yaka post Young Professional 1 kabalat kawi ke post kani pihak ban pendap yaka BSc haka agriculture lani hak pendap yaka diploma haka agriculture bat kila banjit bha yagitu badan basic knowledge lani ke jingnang jing start haka computer bat banang ban pendon kam yaki Microsoft Word Excel bat kiwi dia kitu gi bakwa ban apply yakin ki post bala apply dengan ka ICAR pihak ban send yaki application ki jongpi bat pihak ban send ru yaki scan copies jangki original documents ki jongpi syakani ka email ID kepada ka jayanta.icar@gmail.com lada kila ada ban screen yaki applications ki jongpi bat lada ki JDP kin sapin tip lingba ka email lani ka SMS yaka por ka tarik bat ka link jong ka interview ka bandai online lani lingba ka video conference ka official notification ka bala pelat dakani ka ICAR mala ay po description jong ka video ti pila ban pen nakani ka official notification lada pi ko ban tip susho spam ki wigi details mentapat ngin page no ya kani ka post ka ba pelat dakani ka IIM Shillong te kani ka Indian Institute of Management lani ka IIM ka pelat ya kani ka post uni ubnai June arajar arpoi ka kerteng jong kani ka post kadai research associate ka last date lani ka tarik ke bakado bakila ban submit yaki application jongpi kadai hau arpu khandai tarik benai June arajar arpoi ka tulop jong kani ka post kadai arpo hajar hakashi benai bat ka educational qualification lani ka jing.com syabapin apply kani ka post kalong gumni pihak ban pendap yaka BTech lani ka post graduation haka management lani social sciences lani environmental science bat por fipa sikini pihak ban yo 100% haki marks bat kila ban jet bha yigitu gi bala pendap lang bat ki net exam lani ka SLET lani ka MPhil lani ka PhD bat kitu gi ba dan ka skills lani ka jingnang ban tray bat ki statistical analysis bat ka software ki bakwa ban apply ya kani ka post research associate pihak ban send ya ka CV lani ka biodata jongpi bat ki scan copy jongki supporting documents ki jongpi syakani ka email kepada ka nr@iimshillong.ac.in
ka official notification bala apply daga ni ka IIM Shillong ru ngala ai hapo description jong ni ko video ti phila ban download na ka link bat phila ban pule lada phi ko tip shusho shpang ki wiki details.